abaphi abasenkonzweni. Halleluya. Umntu engekho senkonzweni akanofana ayive. Halleluya. But ke kuba sinabantu bakaFacebook nabantu bakaYouTube, bazoyibona ngolo hlobo abantu. Halleluya. Kodwa ke uThixo namhlanje uthi wonke umntu, halleluya, oziphakamisayo wothini? Wothotywa. Halleluya. So ithi everyone, halleluya, wonke umntu, halleluya, oziphakamisayo wothini? Wothotywa. Kanti ozithobayo wothini? Wophakanyiswa. Halleluya. So besithe mos apha ngokwezwi kaThixo, intsimbi ilola enye intsimbi. Halleluya. Sathi ke ngoku ukuze abazalwana bakwazi ukungena ezulwini, funeka bafumane ishepi yongena phi? Ezulwini. So eli hlobo lesifuneka namhlanje uba ozithobayo uyawuphakanyiswa, kanti oziphakamisa uyowuthotywa. Lelinye ihlobo lothini? Longena ezulwini. Aleluya. Ngexesha laa bhagi ibivalekile apho, safika abantu bengene kodwa ibhagi livalekile apho ngenye imini. Aleluya. Kanti bathe xa bengenayo bagoba. Aleluya. Wathi mntu ingathi heyi, ingathi singene ebhumeni ebakhwetheni. Aleluya. Kanti ke ngoku ndake ndengomnye utata uba kutheni le nto ibhuma yasuke nemnyango omfutshane yonke, kodwa ibinokwenziwa lomnyango otheni? Ostraight. Kodwa no, kungenxa yokuba kululekwa laa nkwekwe izawumane ingena phaa, laa mkhwetha uzawumane ingena phaa, uba akwazi uthini? Ukuzithoba. Ayisiba kunyanzelekile uba ibhuma ibe nomnyango osezantsi, qha kulungiselwa laa mntu uzongena ephuma phaa akwazi ukuzithoba. Amen. Amen. So uyafamba uswe phaa for uqeqeshwa kwakhe, for uyofundiswa kwakhe. Ayisiba ebengenokwazi ungena ime ngenyawo, ebezokwazi. Unafuneka uthweni? Afunde ukuzithoba, because lona ungene kwenye inqanaba lobomi. Aleluya. Ungeniswa ngokuthini? Ngokuzithoba ebudodeni bakhe. Haleluya. So injalo ke ngoku into ethini? Yokuzithoba. Haleluya. But ke ngoku aba ubona baziphakamisayo baye bathotywe nguThixo ke bona. Haleluya. Ngoba baziphakamise ngokwabo. Haleluya. Ekubeni ilizwi likaThixo lithi, zithobeni ke ngoko phantsi kwesandla sikaThixo esinamandla. Haleluya. Ngexesha elilo iNkosi yona ithini? Iyoniphakamisa. Haleluya. So ukuze ke ngokubani akwazi ukungena ezulwini, funeka abe neshepu yongena phi? Ezulwini. Haleluya. Ubani if ever ezulwini kungena njengasemakhwetheni, if umntu zange aye emakhwetheni akazukwazi ungena phi? Ezulwini. Njengoba lo mnyango lapho kade uvalekile apha, abazalwana bakwazi ungena bezithobe bonke, if ezulwini kungena kanjalo, nabo fike bathini? Bakwazi ungena. Haleluya. Umhlawumbi ngoku abazange balive abanye abantu elizwi, okanye zange beze enkonzweni ngalaa umnyango ubutheni? Ubungavuleki. Haleluya. And then kufuneka bevile, bova kooFacebook nooYouTube. Haleluya. Uba ihlobo lokungena ezulwini, njengoba isango lemqina, funeka uthini? Uzithobe. Haleluya. Ke thina ke seyishunyeziwe and besikhe sayenza.